2016. Aasta Eurovisiooni laulu konkurs leidis aset Stockholmis. Ringvaate toimetaja Karmel Killandi käis koha peal ja tutvus selle ühe väga huvitava ja põneva inimesega. Ta leidis endale uue sõbra, väliseestlasest IT-miljonäri Ivar Algvere. Ja tere tulema Stocki muidugi. Siin kõik siin juhtub praegu. Oi, tore, tore! Jaa, ma tean seda tüüpi. Ta on hea Stockholmis, ma olen näinud teda. Ta käib seal selle raudse jaama juures. Ja kui see mitme korruseline tunnelbaan läheb sealt läbi ja seal ta käib. Aga vaata, mida see sinu tuttav kõneleb meile. Oi jaa, ta on peaaegu sõber. Aha. Peaaegu. Kui suur mootor sellel on? Mootor ei ole eriti suur, see on üks V8 ja 4,5 liitrit. Aga see läheb kiiresti, 325 km tunnis. Ei ole V8, see on V9. Ja liitreid ei ole mitte 4,5, vaid 4,6. Võt minul ei meeldib korrektsus. Aha. Aga Ivar on niimoodi, et ta käib seal kogu aeg keskliinas, seal kus see tunnelbaana on ja see raute jaam. Ja siis ta läheb segi. Ta on tuisu pea. Ta on natuke tuisu pea. Kokku läheb 172 veoautod, et ainult viialised teha tehnikat sinna. Ma arvan, see on umbes 14 miljonet eurot. Ja Rootsi televisioon ütleb, et Frans, ära võida, me lähme pankrotti! Vot, praegu sa nägid, see on minu korter, kus ta rääkis. Aha. See on minu korter, ta läks sinna, aga siin jällegi ebatäpsus, mitte 14 miljonit ei lähe see maksma. See on 15 miljonit. Kui suured need sinu Stockholmi korteri kommunaalid on? Ma maksan igas kuus 700 000 eurot. Eurot maksan? Jaa, 700 000 eurot. Päris kallis ju. Ei ole. Kesklinjas ei ole. Okay. Ta võiks kallim olla. Ma tean, kus on isegi 710 000. Ivar elab sinu. Ivar on selline korte, suur korte. Ta on odavas linna osas. Seal on, see maksab ainult, mis ta maksab, 200 eurot kuus maksab. Kaasi ja siis on elektri kokku. Aga kuidas ta sinu korterist? Kas ta käib lilli kaskvas? Ei, ma lasin. Ta ütles, et ta tahab natuke possata. Ma ütlesin, possa, possa. NK on tegelikult sinu jaoks veel tähtis. Mille poolest? No see on minu nurga pool algus peale ja siis minu abikaasa Mikael, tema töötab siin. Oot, stop. Ma nüüd ei saa aru, Mikael on ikka minu abikaasa. Mis ajas ta on? Minu korteris oli, ei, vaata, Ivaril on see, et kui ta minu korteris tuleb, ta mõtleb, et kõik on tema oma. Korter on tema oma, minu naine on tema oma ja ta on nalja vunts. Mis tööd sinu abikaasa siin teeb? Ta müüb voodilina luksuskomplekte. No mis need maksavad siin kaubamajas? No nad on väga kallist, aga võib-olla 1400 eurot. Kas teil on kodus ka mõni siit poest ostetud komplekt? Mitu. No linad on väga väike asi, mis seal on ja linad ja hind, mis seal poes müüakse, on 10 000 eurot. Aga mida sa veel müüakse? Padjapüüri. No palju sul padjapüüri kodus on? 67. Mis hinnaga? 24 000 on per üks. Issa tuma. Jaa, mul on väga palju 60. Just jõuluks ostsin veel 12 tükki. Milleks? No lihtsalt nad on ilusad. Aga kui ma tahaksin 50 euro eest sealt poes midagi osta, kas ma saaksin? Sa saad uksis sisse minna 50 euro eest. Saad ukses sisse piiluda, tehaks lahti ja võid välja ka minna. Aga siis pead jälle 50 eurot maksama. Kokku sada. Edasi tagasi. Aga mul on küsimus, palju maksab taskurätt? Taskurätt ja me ei müü. Meil on taskulapid.